Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Dan kad fet Ganesh Chaturthi, plizier bann fami Marathi inn fer murti sthapna zordi. Sa fet la demann boukou preparasion. Enn lekip MBC ti al zwenn bann devo. Premie Ministre britanik Keir Starmer inn nom Jonathan Powell kom anvwaye spesial pou akseler negosiasion ant Moris ek Angleter lor dosie Chagos. Kabine ministeryel inn pran not de sa azordi. Enn plan ded a bann zenn 18 a 35 an ki pou pran enn loan pou aste enn lakaz ou enn later, gouvernman pou pey zot lintere. Premie Minis ti intervenir dan enn seremoni remiz lakle lakaz NSLD yer dan Olivia. Moris inn pran enn bon direksion pou vinn enn referans konsernan OCDE dan Lafrik. Se seki so sekreter zeneral ki an vizit dan Moris inn dir. Mathias Cormann inn osi zwenn Premie Minis. Dan bann nouvel deor, dan Kenya, omwin 17 zanfan inn mor ek 13 inn brile grav dan enn dife ki inn pran dan dortwar dan enn lekol primer. Lapolis pe fer enn lanket pou konn koupab la. Ek spor, dan Zwe Paralinpik Paris, Roberto Michel inn kalifie pou final 800 met T34, li pou an aksion demin ver midi, enn final ki ou pou kapav swiv an direk lor MBC 11 ek MBC HD. Gouvernman britanik inn nom Jonathan Powell kom so anvwaye spesial pou akseler bann negosiasion ant Moris ek Angleter lor dosie Chagos. Kabine inn pran not azordi. Note ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti zwenn so omolog britanik Keir Starmer an ziliet dernie dan Lond. Bann negosiasion ant de gouvernman konsernan souvrennte Chagos ti diskite. Kabine ministeryel finn pran not ki apre rankont ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so omolog britanik Keir Starmer le 23 zilye dernie, Moris ek Rwayom Ini finn konvenir pou pourswiv bann negosiasion konsernan souvrennte lor larsipel Chagos, bann negosiasion ki ti koumanse avek presedan gouvernman britanik an novam 2022. Kabine finn pran not ki enn rezolision konveni lor sa kestion telman inportan, konplex ek depi lontan an sispan, li dan lintere toulede parti e ki Rwayom Ini travay an etrwat kolaborasion avek Lamerik. Moris anvi konklir rapidman enn lakor negosie ki pou respekte drwa internasional ek souvrennte Moris. Sa lakor la bizin osi respekte bann intere bann ansien abitan larsipel Chagos, ranfors kooperasion anvironnmantal, protez ek prezerv bann intere vital an matier sekirite lor Diego Garcia e konstrir enn partenarya stratezik a long term ant nou de pei antan ki pros manm Commonwealth. Kabine finn osi pran not ki, afin ki ranfors sa bann zefor la, Premie Minis britanik finn nom Jonathan Powell kouma so anvwaye spesial afin ki akseler konklizion bann negosiasion. E nou koz lor fet Ganesh Chaturthi. Azordi, se enn gran zour pou lakominote Marathi ki pe akeyir azordi die Ganesh. Sertenn bann fami atraver Moris inn fer azordi apremidi murti sthapna ki mark debi bann lapriyer pou Ganesh Chaturthi. Sa evennman la, li demann plizier mwa preparasion. Enn lekip MBC ti al zwenn bann devo. Se premie fwa ki lafami Rama pe akey le die Ganesh. Se enn moman ranpli demosion pou trouv stati Ganesh et instale dan zot lakaz. Depi zordi gramatin, bann preparasion pe avanse a gran pa pou fer murti sthapna. Plizier manm de lafami ek bann vwazin finn reyinir a lamari kot bann Rama pou prepar kanaola, gato prefere di die Ganesh. Mwa, dan mo leker, mo ti ena enn promes pou fer, enn wish. Alor, kan sa etap la inn arive, me mo trouve mo wish inn succeed, inn enn sikse. Alor, de la, apartir de la, mo deside ki mo bizin akeyir Bappa kot mwa. Mo mem, mo pa kone kouma dir, kouma a la dernie minit, tou zafer vinn fasil. Ou santi ena kikenn deryer ou ki pe pous ou pou al delavan. Yer, nou fini koumans, nou dekore inpe. La, boner, nou lematin, nou leve, nou rap koko, la, preparasion gato pe deroule. La, tanto, mo pena mo sthapna a 6 er. Bizin dir, kouma ou dir, pa kapav explike sa lazwa la. Inpe pli lwin dan New Grove, bann preparasion finn koumanse depi de mwa, kot Mauritius Marathi Mitra Mandal. Bann devo pe atann larive de Bappa avek inpasians pou resevwar so benediksion. Pandan de prosin zour, pou ena bann san e bann dans de Jhakri ki pou o randevou pou onor le dieu Ganesh. Nou fini klas tou bann travay, sakenn fini gagn so task allocation, tou sa. Bann garson la pe dekore, alor, ena bann madam ki pe prepar kanav la, enn parti pe prepar manze pou leswar, parski nou pe fer nou sthapna. Nou pou welcome li pou li beni nou, donn nou so benediksion. Dimans 8 septam pou fer Visarjan, swa limasion bann statiet bondie Ganesh. Bann preparasion finn osi koumanse a la digue de la Vanille a Vacoas, kot nonbre devo pou prezan pou dir adie a dieu Ganesh, an atandan so retour lane prosenn. Bann zenn ant 18 ek 35 an pou kapav benefisie de enn plan ded pou aste enn terin ou enn lakaz ki pou permet zot gagn enn loan avek enn labank avek enn to dintere 0 %. Se gouvernman ki pou pran an sarz bann fre lintere opre de bann labank. Se enn anons ki'nn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer dan Olivia. Enn plan ded ki pou propoze par prosin gouvernman de Pravind Kumar Jugnauth. Sa mezir la, selon Premie Minis, li konsern anviron 250 000 dimoun. Li ti pe intervenir dan seremoni livrezon 64 lakaz NSLD. Se premie remiz lakle bann lozman ki'nn konstrir par NSLD. Dan lest pei, vilaz Olivia finn akeyir Premie Minis pou selebre enn moman istorik. Premie livrezon bann lozman sosial NSLD, enn sibsidier NHDC ki finn met an plas avek lobzektif pou akseler proze konstriksion 12 000 lozman. 64 fami fer parti bann premie benefisier. Enn lakaz 64 met kare ki pou permet zot koumans enn nouvo depar avek serenite, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou gouvernman, li ena enn stratezi. Nou ena enn filozofi, si mo kapav apel li, parmi bann priorite, nou ena seki nou apel roti, kapra aur makan. Vedir, dimoun bizin kapav, nou lepep bizin kapav manze, bizin kapav abiye e bizin kapav ena enn twa. Mwa, ek mo prosin gouvernman, nou finn deside dan nou prosin manda, nou pou met an plas enn skim pou bann zenn de sa trans daz la ki pou al rod enn lozman. Tou bann zenn de nou repiblik, de 18 a 35 an, kan zot pou al pran enn loan pou aste enn terin, pou al konstrir enn lakaz, oubien pou al aste enn lakaz mem, dapre sertenn kriter, zot pa pou pey okenn lintere lor sa loan la. Li pou enn loan a 0 % lintere e se gouvernman ki pou pey sa lintere la a bann labank. Ki kalite lakaz ti pe konstrir avan? Zot pou rapel, ti ena enn sef relizie ti dir, pe konstrir bwat zalimet. Efektivman, dan lakaz ki gouvernman travayis ti pe konstrir, kouma ou ouver laport, kouma ou rantre, ou bizin aret la mem. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn koz lor langazman gouvernman pou konstriksion bann lakaz, 44 sit aktielman sou konstriksion atraver pei. Lozman dabor, li donn enn sekirite. Se pou sa ki Pravind Jugnauth, le Premier ministre, li finn ena enn zour sa vizion la, li finn mazine ki enn bann pli gran servis ki li e so gouvernman kapav rann nou pei, se ranz lakaz. Dan rezidans NSLD Olivia, ena enn sant polivalan, enn terin petank ek enn zardin zanfan pou kapav favoriz bann rankont sosial. Premie Minis finn vizit sa rezidans la. Bon, tu connais pas mon père, là ? Hein ? Sinon, moi, tu me dis, voilà, déjà. Mo mem relizie, mo mem relizie isi, lakaz bann zalimet, lepok lot gouvernman. E mo kontan ki asosie mwa a lazwa de tou se fami e a tou lefor di gouvernman pou donn bann dimoun bann lakaz ki pas de 20 met kare a 64 met kare. Enn lekip MBC ti zwenn de fami ki ti pe viv dan bann kondision difisil. Sa bann lakaz la pou permet zot viv mie. Sa linisiativ gouvernman la demontre so politik pou fer tou dimoun gagn enn lakaz ki korek. Anik Medo ti ena sa lakaz la dan Camp de Masque, dan lest pei, depi plizier lane. Se enn lakaz an dibwa ek bann fey tol, ek ena bann infiltrasion delo sak fwa ki letan move. Enn sitiasion ki pa ti pou kapav dire pou sa mama trwa zanfan la, bann zanfan ki ena 12, 6 ek 3 an. Toultan mo res dan lakaz tol, zame mo gagn lasans res dan lakaz beton, kan lapli tonbe, mo lakaz koule. Kan siklonn vini, mo bizin pran ros, met bann gro gro ros, blok, tou met lor lakaz, plastik tou, pou mo kapav reste. Si tol pe leve tro boukou, mo bizin pran mo trwa zanfan al dan sant de refiz. Apre plizier lane, Anik Medo, asterla, li kapav get so lavenir avek plis serenite. Li enn de bann benefisier enn lakaz NSLD dan rezidans Olivia. Mo remersi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki nou rev pe vinn an realite pou nou bann ti dimoun zordi, nou pe resi gagn lakaz zordi. Enn lot benefisier, Rakshita Sigoulam, sa mama enn tifi 4 an la, asterla pou kapav get lavenir inpe plis bien pou so zanfan ek pou limem. Yer, mo maryaz fer 8 an, me mo gagn zoli kado, nou gagn nou lamezon, mo bien kontan. Nou pas boukou difikilte, nou res, nou pey lokater, nou pey lwaye, nou reste pandan 8 an, li pa fasil. Nou ena enn zanfan 4 an, me aster nou kontan, nou soulaze. Zot ototal 64 fami ki pou al res dan zot nouvo lakaz dan Olivia. Également dans l'actualité, secrétaire général l'Organisation de coopération et de développement économique, Mathias Cormann, li dan Moris, li'nn zwenn azordi apremidi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan batiman Trezor dan Port-Louis. Zot inn koz lor plizier tem parmi program pei de l'OCDE. Enn delegasion trwa dimoun, dirize par sekreter zeneral OCDE, Mathias Cormann, finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi tanto. Ti ena osi Minis Finans, Dr Renganaden Padayachy, ki ti prezan, ek zot finn koz lor program pei OCDE pou Moris. I'm in Mauritius to officially launch the OECD Mauritius Country Programme and Mo isi pou lans ofisielman program pei OCDE pou Moris. Nou pe deza pe travay ansam an etrwat kolaborasion depi plizier lane, me aster nou pe rant dan enn nouvo sapit, enn nouvel faz pandan lakel nou pou travay de manier global lor enn larz spekt bann politik ekonomik, sosial ek anvironnmantal pou align lor bann politik ek bann pratik Moris pou enn meyer pratik internasional, pou ki kapav kontribie a stimil enn krwasans dirab ek inkliziv ankor pli for o profi popilasion morisienn. Ek se lor sa ki nou finn koze zordi. Mo reynion ek Premie Minis finn bien pase, nou finn rankontre plizier fwa oparavan ek li touzour agreab zwenn dan Moris ki ena enn angazman aktif avek OCDE. Delegasion la an deplasman a Moris pou de zour, azordi aswar pou ena bann lezot rankont avek bann parti prenant. Ek azordi gramatin dan Pointe-aux-Piments, Minister Finans ek OCDE inn sign enn protokol dakor dan program pei an prezans gouverner Labank Moris. Sa li demontre langazman gouvernman anver bann norm, bann standar ek bann valer de l'OCDE. Program pei pou mobiliz pre 20 minister ek institision piblik dan Moris pou enn bon sistem finansie. Prezan pou sa seremoni la, Minis Finans inn dir ki pou lane 2024, krwasans PIB pou kapav ariv 6,5%, ki odela de lamwayenn mondial. Organizasion Kooperasion ek Devlopman Ekonomik, enn organizasion internasional ki evre pou bienet ekonomik ek sosial o nivo internasional. Avek soutien Labank Moris, OCDE ek Minister Finans Moris finn sign enn protokol dakor pou program pei OCDE. Li etabli lor 3 an ek pou permet Moris benefisie soutien expertiz OCDE dan fiskalite, lanplwa, lalit anti-koripsion, edikasion ou ankor sanzman klimatik, entre autres. Depuis sa prise de fonction, le gouvernement de l'honorable Pravind Kumar Jugnauth a clairement énoncé sa vision en faveur d'une économie prospère, inclusive et durable. Ces attributs sont ceux que partage l'OCDE au travers de ses 38 pays membres et dont Maurice tend à se rapprocher. Ce programme sera composé de 15 projets d'envergure qui tomberont chacun dans l'un des quatre piliers suivants, à savoir la transformation économique, l'inclusion sociale, le développement durable et l'intégration africaine. La forte croissance de l'économie mauricienne s'est maintenue au premier trimestre 2024 avec un taux de croissance de 6,4 %. Pour l'année en cours, la croissance du PIB devrait donc atteindre 6,5 %, bien au-delà de la moyenne mondiale. Pou sekreter zeneral OCDE, Moris ariv an tet dan plizier domenn, don inovasion, ek li anfaz vinn enn etandar OCDE an Afrik. Aujourd'hui, Maurice arrive en tête des pays d'Afrique selon des indicateurs clés de l'activité tels que la liberté économique, l'environnement des entreprises, la solidité institutionnelle et l'innovation. Le programme Pays de l'OCDE avec Maurice aidera l'île à poursuivre son ambitieux calendrier de réformes en s'appuyant sur les progrès accomplis pour regagner le statut de pays à revenus élevés. Moris finn osi ofisializ so adezion a deklarasion OCDE lor investisman internasional ek antrepriz miltinasional. Ek li finn osi ouver premie tab rond Afrik OCDE lor marse finansie ek banker. Enn akse inn ouver dan Le Bouchon, dan lesid. Minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, ansam avek bann abitan ti sir plas azordi. Sa demars la, li pou permet fluidifie trafik ki ena kan ena bann prosesion pou fet Ganesh Chaturthi. Bann otorite finn amenaz enn vwa de sorti de laplaz Le Bouchon. Li pou permet bann devo aksed a larout prinsipal apre laseremoni dimersion sa dimans la, a lokazion de lafet Ganesh Chaturthi. Sa fasilite la, li operasionel depi zedi. Le minister, nou e bann kamarad landrwa inn fer enn sizesion ki ena enn track road isi, ki pou permet a seki ena enn lantre, enn sorti, e permet a seki bann veikil pa krwaze dan semin etrwat, pou permet enn trafik boukou pli fluid. Nou finn zwenn il y a à peu près 2 semaines de cela pou enn task force, pou nou gete kouma nou amelior les conditions autour des célébrations de la fête Ganesh Chaturthi. Avek sa lakse ki nou kapav ouver azordi la, bann devo kapav vinn fer zot imersion an boukou, boukou plis de serenite. Bann abitan lalokalite pe bien akey sa inisiativ la. Isi, ena plis ki 5, 6 mil dimoun vinn la. E problem nou gagn transpor, e sa semin ki fek fer la, e 100 % li pou rezoud sa problem ki nou ti ena la. Nou remersi Minis Bobby Hurreeram pou sa travay ki linn fer la. Lapolis pou sir plas pou gid bann izaze de larout e pou egalman met bann pano de signalizasion an plas. Dan bann nouvel deor, dan Kenya, 17 zanfan inn mor ek 13 lezot inn brile kan dortwar de zot lekol ki dan sant sa pei la inn pran dife. Bann lotorite estime ki bilan la li kapav ogmante. Sa dram la inn arive yer aswar. Lapolis Kenya pe ankete lor koz de sa insandi la ek zot pou pran bann mezir neseser ek zot pou bien sever kont bann koupab. Epi spor, dan Zwe Paralinpik Paris, nou ena enn bon nouvel. Dan 800 met T34, Roberto Michel inn kalifie pou final. Dan demi-final, linn pran trwaziem plas. Ou pou kapav swiv final ver midi demin lor MBC 11 ek MBC HD. E nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, antisiklonn ki pe evolie dan sid bann Maskaregn pe mintenir enn divan leze lor nou rezion. Par ayer, bann niaz depi les pou travers lil par moman. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou korek pandan lanwit ek pou ena bann ti lapli demin gramatin. Demin apremidi, letan pou korek, divan pou soufle depi les, sid-es, anviron 25 kilomet er avek bann rafal lor 50 kilomet er. Li pou afebli apartir aswar. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lor 2 met 50 ek li pou ameliore egalman. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare ot demin 2 er 30 ek 14 er 28, mare bas 20 er 29 ek demin 8 er 18. Soley pou leve demin a 6 er 12. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv. Bonn sware lor bann senn MBC.